ende sian si Daud, ale Adonai, hodo na pupa jou-jou, halaputi ba manda potonau, saitangi maswaraki, molo jou-jou au tuho. Sematipul matangiaku bae dauba di jolom, panidang di tangaku, bae pelian si panganon podari. Sai bae masih ramoti pamangaku ale Adonai, sejagai mapituni akabibihu. Unang luas rohaku madibil pai hutum pakarona jat. Lau mapangalahohon akapabainan di hajahatan, di hajahatan, kap dohot bawa akasiulaon hajahaton. Cala unang tumangapia nau naing madai panganon pangomon nasidaya. Dengan tahi dilisingi paktigo riau, asini rohadoi, diajak peau miyak tu ului, sai unang maniupihon uluku tatong, aitong do tangyaki alo ni hajahaton nasidaya. Ditunggal kondo aka panghom nasida tudok pini batu opit, jadi nunga dibikin nasida hataku akan ada pori. Songon paninggalan nama menggari tanoi aka magabugan holi-holita go di babani banua togo. Aitu hodo ali Adonai tu hakku manaili mataku. Maka posa tu hodo au unang tungduruson hosaki. Saya kamu di mau sian aka mata ni jokong nati naun nasida pada pot au dohot sian aka rabang ni aka siulaun hajahaton. Semada bumaka pagjahat itu bagasan jokong nabe malu butima yang guau.